di lereng bukit nan diyu apa ye kabalai cali ala awan la mulai kusuk mencali gitu nan kabacara Oi udah kandung sidiran tulang kita berdua yo badun sana jika yo
kau malu jok kurang gae pasal dawa pendek baju tanpa pusek. Oi abak sayang usah berang-berang ikuyonan gau ngetren kece urang manga pulo denai abak dagahan abak kula gae ketinggalan zaman. Astagfirullah, apa
orang mani jua orang pai kabalai siko lubuk nambari si di jalo indak nama kanai siko lubuk nambari si di jalo indak nama kanai. Batu masa di parang
udah dibuatnya, apa bananan adik pakai, udah mencari sayang juga. Apa bananan adik pakai, udah mencari sayang juga. Adik tahu siapa udah pengaduan jano-jano. Adik tahu sayangnya hanya di bibir saja. Adik tahu sayangnya hanya di bibir saja. Jangan dia sembarang menuduh, itu karajo sio-sio. Tapi ko adik bakat to namua, batuka pakai namua juo. Tapi ko adik bakat to namua, batuka pakai jadi juo. Tancak cari orang lain, pada denai jadi korbannya. Udah dah elok tanpa izin, sayang udahlah balik mak pulau. Udah dah elok tanpa izin, sayang udahlah balik mak pulau. Tadayo udah dibuatnya, mencari adik sabana mani. Kalau adik kurang percaya, ambil pisau lihatlah hati. Kalau adik kurang percaya, ambil pisau lihatlah hati.